Praise the Lord, Hallelujah. Khristoni takhuk tei bukhukrok, phari chwng tinini Kaitorni kokno swrwnglainai, Kaitorni kokno chwng haino hai salai phinai. Kaitor kaham, bini hamjakma paiphlaiya. Bini hamari bai haino hai norokni bwskango ang phai mankha, din kolokma romwi phai manya tongmani. Phiya tabuk Kaitorni hamari bai haino hai norokni bwskango phai mankha. Aboni bagwi abo kaisa Kaitorni hamari. Praise the Lord. Hallelujah. Chwng kothoma kaham ni bisingtwi sai mankha, Jisu bo kruso kanda bujagwi thwikha, tei thangwi bachamani ulo bini sagrirok piring poroi wngwi tongphuru Jisu borokni kwcharo bachaui borokno kok samani aborokno tei chwng swrwngmung nalainai. Jisuni sagri 12 jona tongmani bisingo Thoma hwnwi khoroksa bobo sagrino, bobo khopjak a sagrio, bo khoroksa tongo. Bo aphuru belai khe uanaui kiriui tongmani. 12 jonani bisingo jotono thansa khe tongwi mannai liya a jorao. Tamni karonwi Jisu thwimano twi borok belai khe uanalaijak, kirilaijak. Borok sabo bai tongnai, tamo khlainai, abono borok saui manliya. Ani Khristoni takhuk bukhuk song, chwngbo jorao abo haino sai manya sabo bai tongnai, sabo bai kwrwngwi tongnai, tei saboni bisingo tongnai. Kurum kwsa kebengmungrok phaikhe, jwngjalrok phaikhe, nok nukhungo walai sulai wngkhe, walai kaijak wngkhe, aboni bagwi chwng tamo khlainai palmaya wngwi thango, Jisuno chwng pogwi thango. Chwng aboni bagwino kothoma kahamni bisingtwi khnalainai. Johonni kothoma kaham 20ni 24 ni simi 29 jora. Aro pore khe chwng saui mano. Aro pore khe chwng nugo, Jisuni sagri, Jisuni sagri borok kirilaiwi tongphuru. Borokni kwcharo Jisu phaiwi hai hwnwi saka, "Norok tamo wng? Ta kiridi, norokni loge ang tongo," hwnwi nukjagwi saka. Phiya a jorao Thoma hwnwi bini sagri tongnai, bo hwnkhe borok bai baksa kwrwini bagwi bo Jisuno aphuru nukliya. Phiya bini sagrirokno saka, "Norok khakchangwi tongdi, ang norok bai baksano tongo," hwnwi sao. Khajani poito khlainairok, aboni bagwi chwng kirinani kwrwi, lachinani kwrwi. Jisu chini logio-no tongo hwnwi chwng poito khlainani belai kheno nango. Haino hai aboni ulo Thoma bo borok bai baksa tongo, dugar berep laiwi suri laiwi tongphuru. Phiya Thomasni thani-o kaisa swngmung tongo, Jisu kubui kubui de thangwi bachakha, tei bo chini logi de tong, bo belaino doubt tongo. Ki o nukjak phainai, Jisu hwnwi saphainai, abo burasa da wngkha, na mwtai hamya da wngkha, bo belaino doubting tongmani bagwi, doubt wngwi tongmani bagwi, saui manya wngwi tongmani bagwi, bono romwi manya wngwi tongmani bagwi. Thoma aphuru sakha, "Ihi, ang ani yak bai bini kanta bumani a kwchao yasino sorwi naiya sak ang le poito thang glak," hwnwi bo bwkha kwrak kheno sakha. Bo bwkha kwrak khe sakha. Phiya aphuru bini sagrirok, Jisuni sagri tei kwbangma tongnairok borok hai hwnwi sao, "Thoma, nwng poito khlai di, Jisu chwng bai tongo, bo kwthwini thangwi bachakha," hwnwi sakha. Phiya Thoma aphuru bo poito chaliya. Chwngbo omo hai kebengmungrok phaiphuru, chwng kurum kwsa phaiphuru, Jisuni thani thangnani bagwi chwng belaino muchungya. Chini muchungmani kaisa tongo, hospital doctor-o twlang thangkhe o hamya hamnai hwnwi, abo bo simiya. Jisu bai se thansa wngnani nango, bono se poito khlainani nango. Jeswk phano nini langmao kotor samung, kotor uanamasingcha nokbar kotor, watwi sibwi phirang kogwi phaibo nwng kiriyaui uanayaui Jisu ani logi tongo hwnwi tongkhe nwng aphuru se nini poitomung nukjaknai. Phiya Dugar berepjak, tailam berepjak, a jorao Jisu borokni kwcharo phaiwi Thomano hai hwnwi saka, "Thoma, tabuk nwng ani bwsakno tangwi naidi. Nwng saui mannai, poito khlaiya ta wng sidi, ani o kanta bujakmani mario nini yakno soroui naidi," hwnwi Jisu saka Thomano. Thoma aphuruno Jisuno tangnani bagwi naiwi tangphuru bini oklepbo a kolsu bai yorjakmani abono tangwi nai kheno Thoma saui mankha. Aphuru Thoma hai hwnwi saka, "Ani Subrai, ani Kaitor," hwnwi bo chirikhogwi saka. Bo aphuruno Jisuno saka, "Ani Subrai, ani Kaitor," hwnwi. Aphuruno bo saui mankha. Aphuruni simi Thoma Jisuno poito kwrak khe romwi Kaitorni kok saklainani chengo, Jisuni kokno sakhi rwnani chengo. Khristoni takhuk bukhuksong, Thoma tini bo poito khlai manya wngwi tongmani, bo onubhob khlai manya wngwi tongmani. Phiya Jisu bini thanio phaima bai bo bini langma swlaijagwi thangkha. Jisuno poito khlaiwi kwbangma thai kuna kuna jagao thangwi Jisuni mungwi bo sakhi rwkha. Aboni bagwi Thomas bo chini Saint Thomas bo chini India haktoro phaiwi, Kerala hasteo phaiwi tei Chennai hasteo thangwi Kaitorni kokrokno saklaikha. Bo belaino birman tekto manwi phano kiriyaui rachiyaui Thoma aphuru chini India haktoro kok pirkha, Jisuni mungno sakhi rwkha. Chwngbo abo haino kiriya rachiyaui Jisuni mungno sakhi rwnani nango. Khajani takhuk bukhuksong, chwng tabukbo Jisuno poito khlai manya kwbangma borokrok tongo. Motha bai chalwi thango, surimung bai chalwi thango, Bible porinani seleui thango. Amorok kaisa chwng uansugwi mayani bagwi se. Chwng Jisuno poito khlai manyani bagwi se obo hai rok wngo. Sak seler phainai, kurum kwsa phainai, sak berok wng phainai, amorok jotono. Tini Thoma kothoma kaham pirma bai Kerala hasteo kwbangma bo phunukkha, Jisu se kubui lama, Jisu se chwngno mwthangnai hwnwi bo saklaikha. Kwbangma ochai kaham kaham rokno bo Khristan habrwi Khristanni ochai snamkha. Khajani poito khlainairok, aboni bagwi Saint Thomas bo kiriya lachiya. Khajani poito khlainairok, chwngbo phaidi joto Khristan rokno Kaitorni kokno pirlaiyanw. Je mansak Kaitorni kokno Tripura hayungo supung laiwanw. Praise the Lord. Hallelujah. Amen.